Ngesana bayimbiyenzo ngosimbole. Mntakatata. Ngeke mntakatata. Molo mntakatata. Molo mntakatata. Yi. Awusemhle. Inanzi? Mntakatata, nguwela? Yebo babe, bakuqalela kumhle kwelitina. Jonga. Ubodlula bonke kwelitina ka. Wena? Oh, B mntakatata yabodlula uyabona? Mhle mntakatata. Mntakatata, ufuna ntoni? Thetha manje ufunayo. Akona ngiyancoma nje cingiza la ngoma itina. Iculwa nguSomnathi, uThokozani Langa. Ithi yazi unifanela no Beyonce. Wena unifanela no Rihanna. Yewethu ngxaki. Ojonga ifondi. Ojonga ubuhle bakhe. Mhle mntakatata. Yewethu kathethe le nto ifuna uyithetha ugqiba kwakho uphuma uhambe apha. Mhle shem. Mhle mntakatata. Ngxaki ufuna ntoni? Mntatata ndinantsika man. Kukho into endifuna uyithi qhwi, yaqoba. Nithi qhwi nje wena. Hayi ngoku cela undiboleka 200. 200. Into endifuna ilungisa. Hayi andinayo. Mntatata i-200 ka mfondini. Soze ungabi nayo man. 200 zabuyisela mntatata. Ngxaki ndithe kuwe andinayo. I-200 sisi. I-200 wena soze ungabi na 200 wena. Yewethu. Befika umnantsika ngalamini unobuzwe sithi uzisa izizumbulu zakho. Jonga. Yabona la 2000 yam buyithathile tsala kuyi 200. Abo sisingena phi into yena nse kwi-2000. Kukho nemali ozinika orhade. Wohlula kunika i-200 ka. Andinayo ke. Oh. Sisi jonga. Benqoka ngobe sithi umhle. Uyava? Awusoze ufane noBeyonce wena man. UB uyabodlula futhi ngobuhle UB angale dispersion ngobuhle belapha eTinarha uyakushiya UB ngobuhle uyebha yandivala umbig between umbig athatha ugly thi vimba 200 akuqala into hamba wethu hamba nayo shika rob imali yami gqiba kwakho uphinde uzofuna ukuthuka umkela ngantoni khona lo B wakhe athi ndimhle kunami. Today, I want to tell you about the Pocket Broker. Before Siyakud, click the link on the description and visit the Pocket Broker website and register. Please don't forget to put Leah26 under the promo code. Pocket Broker is a great tool for anyone who wants to start trading in the financial market. The first thing that really stands out is social trading. It's like a social network for traders. You can follow successful traders and simply copy their trades. Simple, convenient, especially if you're not confident. And here is a cool feature, trading signals. Pocket Broker sends you up-to-date signals so that you can always know when it's a good time to enter a trade. Okay, masithethe indicators. Ezi tools ezikunceda ukuba analyze the market. You'll be able to see when is the best to buy or sell. Another big plus, ukohluka ke trading modes. You can choose the one that suits you best. Beginners can start with a simple mode and move on to more advanced one. What about communication? Pocket Broker is a community where you can talk with other traders. Buze imibuzo, buze ne-experiences zabo. Iyanceda kakhulu. Ayikho i-trade emayitrade yodwa. Makenzeka kube nemibuzo. Suwara man. Support is available 24/7. The trader equaled OTC for 10 seconds and njekanjalo zakhala. In short, Pocket Broker is a great starting point for anyone who wants to start trading. If you are ready to begin your journey in the world of finance, definitely check out this platform. I'll leave the registration link in the description. Don't miss your chance to start trading with Pocket Broker. Yazithanda ke izinto abantu balapha. So thethwa. Hey,
Iza. Soni khuphe ngalilisela, soni bamba. Fuck donor man, soni bamba. Soni khuphe ngalilisela. Teni sosushushuza never ni not a baby yep. Utheni neni yenze kuwe ngathi ayibulelwa nikhupha ngokungathi akhanga uve amandi tani. Hayi kaloku ndiyakuba nje. Phambene nomyaphambana babani. Ndimo ba wena jonga nithandi le nto ndiyenzileyo. Yeva, ndifuna ukubonisa uChezi. Yabona uChezi. Uyihlow. Tamsiyana baza ndazi namhlanje. Sababonisa mna ninyoka mna. Ndiza ngemva. Sicima izinyathi imali yami in front of my watch. Yo, Fuck. Nganibonisa bani ngobani. yo, akungumuntu obiwa. Phambene babani wena. Balimbayo wena. Ana babami kahle. Ndiyenze i-view once kuwe. View once andiphinde ndiyenze lento. Ndifuna ukubonisa ezi shushushuza mani ngathi nenza umntana. Ndifuna ukubonisa uChezi. So msiyana I'm coming for the wife yena. Thatha wife and kids zakhe bengezami. Thatha insurance zakhe zonke. Le uyihlo yona ngiyibhayitha yena nihleka naye. Nihlele endlini ehlo. Le uyihlo. Yo. Hayi Zanda. Sulibamba andikuthandi nditsho kuwe. Chini. Yes. Thena ufuna lapho. Bekumanje nje phezolo. Ngithi kuwe lento niyenzayo abanani baliphi mvele nyamalala la kinyoka. Dama niyayaba nizonqola ba wena. Yebongo ufuna abantu ngobhungane. Cuma inolate umhlane ezolo utala nithetha khona. Check. uChezi ndisela mbaba bamncinci khona. Yintoni? Hey, Yintoni? hayi akubhadlanga. Angiyopapa noMazi kwaye unoMazi caba zonke inqanawe zivelele overseas kuwe. Sis. Thixo. Othe uShemsbiye be humble like a dog but attack like a cop. Ubambile. Othala ninensibhanga nonke imane baye bakhola bezehlela kum. Shota naye ungqaki cema nilibele. But it's fine. Second ngiyoyithetha chitha pha ethotha ndibancilele mbabone isibani ngubani. Lady swine. Yenza isibhanga ndibetheni mna ndibetheni betha ngemva. Betheni uphendula izinyanya. Faka itofu. Unyoko. Akandivumbi imali bakodwa ndiyabona imali. Ucembu umhle. So kanti ngikade umhle. Kanti uJohn ayisuka. Shila ubhima lo. Cha, khawusho. Unansika usisi. La mali anansika ngayithethe lapha uChezi uba uhade umuntu uma ngazofuna imali yakhe. Imali yanto. Kaloku ngingathi ufumene umkhondo ba. Planto ingxabano yabo. Ngakwazi. Wafumanisa umkhondo ke ngathi uyafumaneka ezilalini. Wacela ke ukuTshoneke rhadela bamakamile ezilalini ayomjonga ke nyana. So ngoku ebuya ke xa ingathi yavakala uzofuna imali yakhe uzothatha imali yakhe ngesasigezo lesenzayo. Lilonke wathi ngurhade ba ucinga le nto njonge pha. Njani? Ngemali kodwa uTakanama kwaye sisi uduta unamali yabona nsi 200 ka kodwa ucenga ngorhade ba ucengela umntana usana ujonge ngapha yalini. Isuka. Oh! Mala musmalia. Suka. Emjani. Cabana mani yawucela umcimbi ujonge. Hayi mana lo. Ethi izandla sizabhedula amendle khangela. Izinto zithethayo mina sis. Suthi sisi. Ayisuka uthi umdala kangakubuthethe izinto. Njani? Suthi sisi umbona sisi uyasihlasa. Ayisuka. Umbona unyoko uyasihlasa. Kwaye ke jonga unansika usisi unayo imali ubhatala orhade kodwa uhlula yi200. Ngoku into engxaki yakho imali yakhe mas. Uyasihlaza manje ucenga lento. Kasaphi inamba kamfundisa? Uzayithini noma ngabe? Mntana, usungibuza into ezininzi manje. Sabi inamba kamfundisa. Kuyonakala. Into endifuna ukulungisa manje. Okay. Okanye mfonele. Uzayithini? Mfonele kaloku. Sakuqala mfonele umbiza cha wena. Biza. Vele uthi into efuna uthandazela. Uzoze baleka usituthu manje manje. Ngitsho nje cha into efuna uthandazela. Mfonele. Nafika usituthu. Wona mntana. Aboringa mo, abo waya ebathi basiqedile bazusikele mphethe plan ekasi mfile ngawo ekukhuluma ngawo inkinga inkosi nokwazi waye ukhuluma manga ngawo.
Yakwathini? Usuka bamba apho. Ungalingo uyenza ngathi uyandithanda apha. Yep. Ngalingo uyenza ngathi uyandithanda. Kwathini? Khange ulale apha endlini okonikhangelana na. Angomntana wakho. Yazi jonga ngixelele wanthini yona. Uwesweni ucimani sisibhanxeva. Jikile ngoni inyoka ngoku yeba. Akubonisa uba inyoka yenza ntoni. Into nje endiphatha ngayo phambi kwejami zakho ude amandlami ngani sisibhanxa. Nizofanina one by one. Indoda manditheka inenza into kulo nyaka show. Ithula nithi twi. Ibonisa uba ngubani ngqoloba. Ndandixelela muhlelo. So xa bekutheni ngoku? Xa bekuthenile ulibele ngokwena into yakuphapha phaa ibuye izotyapha. Akubonisa uba ngubani. Wena ngakubetha ndihlera. Wena. Wenza ngathi uyandithanda apha. Imoto tale ntoni yina ingqondo? Kwathini? Hey. Sasituthu mama. Ngibamba Mama, xola ngobamba ngesambatho situthu mama. ngibizwa ngusimo apha. Ubizwe ngisimntu onantsika. Yiva, ubizwe ndima apha yeva. Usimo uxelwe ndima. Mama akakufonele. Icela ubizwe ndima. Mamela lenzo oxela yona. Ikhona ingxaki tata. Kongxaki manje. Ukuba ngaba yilaa nto yasegeyitini ndicela uxolo mntana. Ndicela uxolo tata. Yintoni ngolo uthetha ngayo? Tuthu andikho kuyo yonke le nqala uthethayo iyandifana. Ndikumamele. Andikho kuyo yonke le nto uyithethayo. Yap. Khawutsho. Unaye Umntu unaye na umuntu situthu. andinaye. Unaye umuntu? Andinaye. Naye. Andinaye. Oh, awunaye. Andinaye. Qala namhlanje kuyandifana. Unaye umuntu. Hayi. Uthina ngotata? Ndakuxelela. Qala namhlanje unaye umuntu. Ndimthetha phi umntu? Usisi lo ulapha endlini. Umeli. Dadethu. Ndiyakunika free of charge. Mahala no deposit. Yandifana. Umuntu wakho. Hayi Qala namhlanje. njani na tata? Nantsika niyeka apha usisi athandane la ntwana ujonge nikhona nibadala kwelitina Izinto tata zenziwe ngohlobo. ungandiqali loo nto situthu uba mani ndithi usisi ndiyakupha namhlanje free of charge mahala no deposit uyaqonda mahala no deposit situthu ungalingi undixelele ukuba uligwala umdala kangaka ninjani kanti madoda setina Heyi. Heyi. Ubethe kwenye into endiyilindele. usungixela loo nto undixelayo situthu jonga into ngoendiyifuna kuba ungena apha endlini qale ekamereni yandifana ufike ubamba usisi umncamise Hayi tata. ndixele ngena apha endlini uphuze usisi umbambe umphuze ungabe uthetha yonke enye into oyithethayo yandifana umntu wakho lo usukela namhlanje Uthina tata nakum? ndiyaxelela Ndimphuze. situthu uba yeka ubungwalo obu ngena apha endlini uye phaa kusisi ndiyakupha free of charge mahala no deposit yaqonda yenzela loo nto mani Hayi. Ingxaki le. Ibingujeya. Uzama inhliziyo yam. Kwakungxaki. Uzama inhliziyo yam. Cingenye ingoma. Inhliziyo yam. Inhliziyo yam. Hayo samana nenhliziyo yam. Hayi. Inhliziyo yam. Inhliziyo yam. Thixo nabantu bakho ngamaxesha onke. Inhliziyo yam. Hayi Nkosi yam. Hayi baba. Hayi. Balomfalalo, esigama simpika kumethintshana wasimthanda akaloblas anathumsuku bonke makalenamba utabuka ijazi kube manzi phansi ashama damanamanzi madamanamanzi madamanamanzi ashama damanamanzi aisha alana Bona uzawaziwana. Kimi isibhanya umvundla. Manje yenza ngathi I'm sorry. Uzayenza kangapi I'm sorry kum? Uzayenza kangapi I'm sorry kum? Sorry. Ngoku ndinyoka andisaxolisi ngoku. Indoda mayithi beware of the dog apha kum. Not beware of the dog, beware the owner. Phaminanga. Nosidenge. Yabona ngoku indoda ngomayisijonge. Uphi? Ngikhathelelanga nokuyandiva phofu. Nomazwe lento man. Yes. Ngipaka. Yakwathini? Khawutsho. Uvelaphi kwethini? Ndivele phiphi phazo mkhonekati. Khayeka man uzenza ngathi yandithane show man. Mina bethi ukukhangela apha izolo khange ulalapha ndithini? Undikhangela. After imeda inhliziyo yenzileyo kumbe undikhangela. Imeda yantoni ngoku? Show, uxelele wanthingwe nibungayazi. Yapha ishow
wena limazile ngaphakathi wena hlo 1 Chezi 2 uTamsiyane 3 nguwe hlo yandiva nonke nina niyenze ngani yanithanda how can you uthatha imali yami apha hlo usaqumbelelana ndiqumbele ndona amandla ami hlo bhadlile ndiqumbele ndona amandla ami asunibuza lona bhadlile hlo awubhadlile hlo yabona ngahlo ndicela ne1 andizolwana nonke kulonyaka yathula lithi dwi indoda nenqolo bemva ngani isigade ngoku nina nonke neTamsiyana zazangemva ihlo nanqola ninyoka dala nisithi kunini lena ningaboni lwimi ne hlo uthatha imali yami nikwa Mary isebenze amandla ami hlo sebenze amandla ami uyayithatha imali yami sithi hayi nikwa Mary mali uthi Mary manje emcengele liya mathole get away hlo man ever get away hlo yeva get away wena yeva ngimantini yeva akalusuthethe kwethini mamela man mamela hlo yima suthunyukela uthi benamaphaphu apha imali apha ndidla ngoba nayo sitye sobabini nemali yakho ifike singenayo ndathi masambe siyosela sonke wena ke into eba mawube nantsika ihlo ndicela uxolo ke yabona ziphelile izinto bezithengwe ngubani hlo benza kwenza noni benza kwenza noni imali 1000 rand leyana kwethini mani into engathi imali enintsi lendityileyo wena okay mamela ihlo jonga ndizama uxolisa ngathi uyibona lona and ndizawubuyela kuMichael i1000 rand iqale yindoni kwethu ndiza kunika imali mos ndizawuhamba uzundifuna imali yakho ndiza kunika and emva koko ke uzuyazi ba mna nawe ke sisengxakini apha emalini because ndizawuyeka uthenga ngoku but ndiyazama uxolisa mani ihlo yihla mani mntakasisi uyayazi yabona ndiyavuma ndirongo because ndiyibonile lam lento ba hey uhlo atangaseli hayi no man hayi mntakasisi xolo man andisho ndizamlishilo yebo ndizamlishilo but mntasekhaya hlo yebo yakuva akho ngcebiso okanye ngxoliso enothi xa uyenza kum ningayiva yahlo ko ethi iBhayibhile hlo unendlebe nje unetyala mntakwethu andiyithandi mani le nto cause but hlala ucela wanthingi indoda mayizigade andiyilwi nenyama nagazi ndilwa nemimoya ndakubonisa ndazangasemba otherwise andixolele ehlo besisazi kahle kwenzeka ntoni zakahle nabani uzakahle nabani kanti get away kanti zakahle nabani phambene wena ehlo izinto zenza lula Hey, Kubando, Masudi Lafo, Fuyolo, Daddy we love you. I do Bible, Fede Minanga, Svelanga with Astro, Futega Coats, Easy, Camsis. I phone it down, it's mixing on Jito accomplices. I phone up my purpose, a helicopters. Waputa Luta Nanazabu Yalagamasis, Kamasis, Puta Luta, Nabuya Pagamis. Will you be my one and only sister and Sanganis, Sulungulo, Tanganis? Kawanagila Mahita, Basasela, I'm a chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful Sasela, since a Nixie, Tumela Malumu, so I'm missing now. Hopeful, Abasali Bakani cool, and Gamo, fully in love, I'm cool,